Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба дидикылеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Гладков. Атәылауаа ралхратә зинқәа рыхьчареи апроцесс ацклаԥшреи рзы алхрақәа раан атәылауаҩ џьара иҽҭыганы даҽаџьара иҽҭаҩра азин имаӡам. Аҟәатәи амаиак аиқәырхаразы аусурақәа реиҳарак нагӡоуп, аха апроект ахыркәшаразы финансла ацхыраара рҭахуп. Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхразы азакәан аиҭакрақәа ралагаларазы адепутатцәа ирыдгалан. Уи алҵшәақәа ауаажәлар рҿынӡа инаган. Ацентртә алхратә комиссиаҿы ари азҵаара еснагь рылаԥш ахуп. 2022 шықәсазы, афбатәи ааԥхьара иаҵанакуаз Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылахьан ақәҵара адепутатцәа ралхра иадҳәалоу азакәан аиҭакрақәа алагаланы. Уаҟа иаҳәон 2027 шықәса ажьырныҳәа 1 инаркны аусура ишалаго аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан, хаҭала ҿыцны иалххо адепутатцәа рганахь ала. Адепутатцәа ралхрақәа рахь зхы ықәзыргыларц зыӡбо акандидатцәа ирдыруазарц шахәҭоу аԥсуеи аурыс бызшәақәеи неибеиԥшны. Ианвар 1 азы уи аҿҳәара, аусура иалагоит ари азакәан. Ҳаргьы аганахьала алингвистикатә комиссиа иалало ауаа, аҵарауаа, урҭгьы ԥышәара змоу ауаа, урҭ ҳразҵаауеит, иаҳа ишԥаманшәалахо абри аекзамен аҭира аԥсуаа рзыҳәаны, нас егьырҭ амилаҭқәа иқәынхо рзынгьы. Избанзар, иара нас, ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра бызшәа адырра азыҳәан уи азакәан уаанӡагьы ирыдкылан иҟан, аха аус рзадамыруӡеит. Убри аганахьала ҳаргьы иҳалшо зегьы ҟаҳҵароуп, абри аԥышәара иара аҿҳәара анааилак аус ҳарурц азыҳәаны. Уи нас ацәажәарақәа ыҟоуп апарламент аҿы аԥсуаа рзыҳәан, ари ашықәс иааиуа аекзамен дҳарҭиуеит, егьырҭ амилаҭқәа рзыҳәан хәышықәса рышьҭахь, аха азакәан ишаҳәо ала иҟаҳҵароуп, азакәан ишану иахьа зегьы ирзеиԥшны, ианвар 1 азыҳәаны, 27 шықәса рзы убри аус аҳаруроуп. Жәлар Реизара алхрақәа рахь зхы ықәзыргыло акандидатцәа рзы иаԥҵахоит алингвистикатә комиссиа. Аха уи иалало зусҭцәоу, насгьы иара уи знапы ианыло аусбарҭа арбану, убасгьы адепутатцәа рзы аԥышәара шымҩаԥысуа уҳәа макьана еилкааӡам. Уи азы Аԥсны алхратә комиссиа хада Жәлар Реизарахь ашәҟәы нарышьҭит ари азҵаара ахәаԥшразы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада даналырхуа акомиссиа азакәан аҿы иануп, акомиссиа шьақәзыргыло ҳара ҳауп ҳәа. Аха адепутатцәа ралхрахь уи акомиссиа шьақәзырӷәӷәо азакәан макьана иҟаӡам. Убри дара ианырҵар, азакәан аҿы ишьақәзыргыло акомиссиа, алингвистическа комиссиа, нас ҳаргьы убра азҵаара ықәҳаргылоит, иарбан методу иалырхуа дара, уи атест аума, аиҿцәажәароума, аҩроума, дара ишырҳәо, аҵарауаа ишырҳәо, убыс иҟаҳҵароуп. Дароуп аԥышәара зыдызкыло. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба атәылауаа рҭаҩра аԥҟара аиҭакрақәа алагаларазы аусԥҟа инапы аҵаҩит ааигәа. Иара атәылауаа ралхратә зинқәа рыхьчареи алхратә процесс ацклаԥшреи ирызкуп. Алхрақәа анымҩаԥысуа аамҭазы аӡәгьы илшаӡом џьара иҽҭыганы даҽаџьара аҽҭаҩра. Шәара ишыжәдыруа еиԥш, актәи атур ыҟоуп, аҩбатәи атур ыҟоуп. Ԥыҭҩык атәылауаҩра змоу, атәылауаҩ шәҟәы змоу, урҭ актәи атур аан рыбжьы рҭиуеит округ аҿы, аҩбатәи атур аан рыҽҭыганы ҽаџьара азин рыман дара. Уажәгьы ирымоуп, аха убри аԥҟара рыдыркылар, Аԥсны Ахада ишабжьаигаз убри азҵаара, алхрақәа ианалаго, иалгаанӡа рыҽҭыганы аҽҭаҩра мап ацәыркырц азыҳәан, ҳаргьы убри азҵаара иашоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Адепутатцәа ирыдыркылар, ҳус иаҳа иарманшәалоит. Агитациа аганахьала, нас, атәылауаҩра шәҟәы змам ауаа агитациа азин шрымам атәы, убригьы ажәалагала апарламент аҿы иқәгылоуп. Уи адепутатцәа иақәшаҳаҭхар, атәылауаҩра шәҟәы змам азин роуӡом агитациа аҟаҵара Аԥсны аҳәынҭқарра. Аԥсны иахьаҵанакуа зынӡа иҟоуп алхырҭа ҭыԥ хадақәа 35, алхратә ҭыԥқәа 152. Адепутатцәа ралхраз абжьы аҭара алыршахоит Аԥсны аҩныҵҟа мацара. Абжьы арҭар рылшоит 18 шықәса зхыҵхьоу инадыркны. Убри аан макьанаӡа адепутатрахь зхы ықәзыргыло ауаҩы қәрала 25 шықәса дреиҵамзароуп. Ари ақәра ашьҭыхразы Жәлар Реизара адепутатцәа ақәҵара иахәаԥшхьеит, аха аамҭала мап ацәкуп. Алхрақәа рахь инеирц зылшо ауаа рхыԥхьаӡара 150 000-ҩык рҟынӡа инаӡоит иахьазы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Жәлар Реизарахь инаишьҭыз адепутатрахь акандидатцәа рзы аԥсшәеи аурысшәеи етап-етапла ралагаларазы азакәан апроект акәша-мыкәша ацәажәарақәа цоит. Абри иазкын Аԥсуа телехәаԥшра «Аргама» адырраҭараҿы излацәажәоз атема. Уажәы ҳалагар 2027 рзыҳәан аԥсуаа рзыҳәан, 2032 шықәса рзыҳәан егьырҭ ажәларқәа рзыҳәан аума, доурысума, дерманума, дбырзенума, дагыруама, иашахаӡом. Уи сара азин аганахьала сазнеиуеит, еилыскаауеит ибзиаҵәҟьаны, политикала, стратегиала уазхәыцуазар, нас аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз иашазаргьы акәхап. Аха сара зегь раԥхьаӡа ари сшазхәыцуа азиндырратә акомитет ахантәаҩы еиԥш сазхәыцт. Убри азыҳәан убас сгәы иаанагоит, убас ари ҳадаҳкылар ҟалаӡом ҳәа. Мамоу, азакәан ахала акагьы аӡбаӡом. Уи аҟынтәи, абри ажәҩан аҟынтәи ҳалбааганы адгьыл ҳақәгыларц азыҳәан, Аԥсны Ахада иҭижьыз документ, сара сахьахәаԥшуа, ареалтә ҟазшьа амоуп. Ҳара абри егьа аҭагылазаашьа, политикатә ҭагылазаашьа, даҽакы, даҽакы зҳәаз еиԥш зегьы, егьа иуадаҩзаргьы, ус иҟазаргьы, ус иҟоуп, нас, ҳаҳәынҭқарраҿы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿеиԥш, ҳара ареалтә, реалла иахьа иҟоуҵар ауа, инаугӡар ауа, ма иузынамыгӡо, абарҭ азҵаарақәа рахь ҳахнымҳәыр амуашәа збоит. Убри ҳархынҳәра азыҳәа Аԥсны Ахада иҭижьыз адокумент аус аур, адепутатцәа ирыдыркылар, даараӡа иаҭахны избоит сара. Адырраҭара «Аргама» шәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба дидикылеит Урыстәыла ахаҭарнакс Аԥсныҟа иаашьҭу Виачеслав Гладков. Аиԥылараҟны Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа ирзааҭгылеит. Иазгәарҭеит аҩ-ҳәынҭқаррак ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьақәа рҿы аԥыжәара зҭатәу ахырхарҭақәа. Знаете, что у нас с Российской Федерацией обширная договорно-правовая база. Это что касается именно парламентской специфики, парламентского измерения. У нас тесные связи с Государственной Думой и Советом Федерации, подписаны соглашения о сотрудничестве. Одно из соглашений было подписано ещё в 2008 году с Советом Федерации, с Государственной Думой. Мы подписали, Вячеслав Викторович Володин приезжал в 22-м году здесь. Созданы совместные комиссии по взаимодействию, на базе которых мы обсуждаем все актуальные вопросы двусторонней повестки. У нас реализовывается программа гармонизации, реализовано более 32 пунктов уже в период деятельности нашего созыва. созыва. В общем, взаимодействуем. Спасибо, что вы посетили парламент. Надеемся, что и уверены в том, что у нас будет конструктивное взаимодействие. Желаем вам успехов на новом поприще. Для вас, значит, боль людей, прифронтовые территории — это, значит, очень близкие вещи, и мы знаем и понимаем, что вам тоже будет близко всё, что связано с народом Абхазии. У нас предстоит большая работа, большая, постоянная, потому что два независимых государства, и реализация принятых нормативно-правовых актов, межгосударственного взаимодействия, она уже, то, что сформировано, там более 130 соглашений межправительственных, она требует, конечно, уже есть рамочные соглашения, которые требуют принятия более детализированных нормативных правовых актов, как с одной, так и с второй стороны. Поэтому работа, она огромная, и без личного контакта, мне кажется, успешности здесь по определению быть не может. И вот как раз вот эти два направления, они для меня важны. Познакомиться, да, затем проговорить, услышать от вас, в чём на сегодняшний день, с вашей точки зрения, является наиболее актуальным, что мы должны поставить в первую очередь на повестку взаимодействия между Российской Федерацией и Республикой Абхазия, выстроить план работы и начать поэтапно работать. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахантәаҩы Лаша Ашәба, адоктор Абду Аль-Ҳамид Аль-Ауак Шьамтәылатәи Арабтә Республика Жәлар Рхеилак ахантәаҩы имаҵзурахь иалхреи официалла амаҵура иахагылареи рзы адныҳәалара ҟаиҵеит. Шәара, шәколлегацәа, ареспублика Жәлар Рхеилак адепутатцәеи ишәзеиӷьаҳшьоит хра злоу азакәанрҿиаратә усура, атәыла аҩныҵҟа аҭынчреи аҳәоуеиқәшәареи, иара убас жәларбжьаратәи апозициақәа рырӷәӷәаразы аҳәынҭқарратә уснагӡатәқәа рыӡбара иазырхо шәыгәҭакқәа қәҿиарала рынагӡара. Аԥсни Шьамтәылеи рыжәларқәа реизыҟазаашьақәа инарҵауланы аҭоурыхтә шьаҭақәа рымоуп. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҵак ду анаҭоит Шьамтәылеи Аԥсни иеиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла рпарламентбжьаратә усеицуреи наҟ-ааҟ феида злоу аизыҟазаашьақәеи рырҿиара. Акультура аминистр Асҭамыр Лагәуа згәы былуа атәылауааи атуризм аусхк аҟны анаплакыҩцәеи рахь аԥхьара ҟаиҵеит апроект Хаб Маиак инагӡаны аргыларазы ацхыраара аҟарҵаразы. Аԥшькымҭа азкуп алашарбага ахылаԥшҩы иҩны аиҭашьақәыргылара, уи иаԥну адгьыл ҵакыра арԥшӡара. Аусурақәа реиҳарак нагӡоуп, аха апроект ахыркәшаразы иҵегьы афинанстә цхыраара аҭахуп. Асоциалтә проект Хаб Маиак нагӡахоит аҭоурыхтә-культуратә обиект Аҟәатәи алашарбага ахылаԥшҩы иҩнаҟны. Аекологиа аинститут ари ахыбра аиҭашьақәыргыларазы агрант иаиааит. Акраамҭа аҩни уи иаҵанакуа адгьыли ҭацәын, аиҭашьақәыргылара аԥара ду аҭахуп. Апроект хықәкы хадас иамоуп ахыбра еиламбгаразы нападкылара. Апроект акоманда аусурақәа раӷьырак нанагӡахьеит, аха иҟаҵатәны инхаз маҷым. Ари аҭыԥ аиҭашьақәыргылара ақалақь азы акрызҵазкуа хҭысуп. Аицлабра «Созидатели Абхазии» иабзоураны апроект агранттә цхыраара аиуит. Апроект анапхгаҩы ари аус аԥшьгаҩ хада Михаил Қриа иоуп. Атуризм аминистр Асҭамыр Логәуа ауаажәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит ари апроект ацхыраара арҭарц, апроект ҳкультуразы аҵакы азгәарҭарц. Ҳара ҳзыҳәан даара ҵак ду змоу апроектуп абри амаиак иадҳәалоу аҩны, ари «Дом смотрителя» ҳәа иахьӡын, аҷкәынцәа афонд, Урыстәылантәи афонд агрант ала абри аҩыза аремонт ҟарҵеит, сгәы иаанагоит, ҳара ҳзыҳәан, ҳауаажәлар рзыҳәан, аҳәынҭқарра атуризм иадҳәалоу ауаа рзыҳәангьы уи даара апроект бзиоуп. Абра иаанхаз аусқәа рзыҳәан атехника аҭахуп, ишыжәбо еиԥш, атехникагьы ааит, убри аҟнытә абизнес ауаа, туризм иадҳәалоу абизнес ауаа срыҳәоит, ҳаицхырааны абри аус ҳалгароуп. Ахылаԥшҩы иҩнаҟны аҿар рцентр аартра ргәы иҭоуп. Араҟа имҩаԥыслоит алекциақәа, акинорбагақәа, амастер-классқәа. Ахылаԥшҩы иҩны ареспублика ауааԥсыра реиԥш асасцәа рзгьы иҿыцу ҭыԥны иҟалоит. Згәы былуа ауаа ари азҵаара ақәҿырҭыр, аҩны аиҭашьақәыргылара адагьы уи иаҵанакуа адгьыл арԥшӡарагьы алыршахоит. Ҳҭоурыхтә ҭыԥқәа атәыла ахаҿы ауп, ҳара иаҳуалуп уи ахьчара. Афинанстә цхыраара аҟаҵаразы иназыцҵоу аинформациеи ареквизитқәеи рзы атуризм аминистр иахь адҵаалара ҟалоит. Ацентр аартра азԥхьагәаҭоуп нанҳәак азы. азы уажәы аԥшьгаратә гәыԥ доусы аҳадгылара даара иаҭахуп. Ирина Багаҭалиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Апоет, ашәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Борис Гәыргәлиа диит 1935 шықәса ԥхынгәымза 20 рзы. 1968 шықәса инаркны иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амш аҿынӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аурыси аҳәаанырцәтәи алитературеи ркафедраҿы аус иуан. Борис Алмасхан-иԥа авторс дрымоуп хыԥхьаӡара рацәала алитературатә усумҭақәа. Аус иуан еиҭагаҩык иаҳасабалагьы, иара убас афольклор еизигон. Иара ирҿиараҿы аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылон аԥсуа жәлар рразҟы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иԥсадгьыл ихақәиҵеит иԥа Абзагә. Уи данҭаха ашьҭахь Аԥсны афырхаҵа ҳәа атәыла иреиҳау аҳәынҭқарратә ҳамҭа ианашьан. Борис Алмасхан-иԥа ихатә гәырҩа ӷәӷәа шимазгьы, аибашьцәа ргәы ирӷәӷәон, иҭахаз рҭаацәа рхы иазынижьуамызт. Арҿиаҩы машәырла иԥсҭазаара далҵуеит 2012 шықәса рзы. Анышә дамадоуп иқыҭа гәакьа Кәтол. Ԥхынгәы 20 рзы 85 шықәса ихыҵит аԥсуа ҩыҟаҵаҩ. Акыр шықәса инеиԥынкыланы Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи анаплакаҿы аус зухьоу Валери Аҩӡба диит Афон Ҿыц 1941 шықәсазы. Иара иаԥҵамҭоуп еицырдыруа аҩхкқәа: Анаҟәаԥиа, Диоскуриа, Радеда, Чагьама, Ешыра, Амра, Аҷандара уҳәа. Занааҭла анџьныр, технолог, ҩыҟаҵаҩуп. Иара иоуп раԥхьаӡа акәын Асовет Еидгыла аамҭазы аҩы аршра иадҳәалоу атехнологиа алазгалаз. Иара ажьҭрақәа рааӡара аусхки еиҳа ижәытәӡоу аԥсуа жьқәа реиқәырхаразы аиҭаҳатәқәа рааӡареи инапы рылакуп. Ари акультура хкы аус аҿы иааԥсаразы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Сергеи Габелиа иҿаханҵатә усумҭақәа рцәыргақәҵа аартхоит Аԥсны ацәыргақәҵатә зал хадаҿы ԥхынгәымза 22 рзы. Аекспозициа ахь инагахоит асахьаҭыхҩы иҭаацәа ацәыргақәҵа иадыргалаз аусумҭақәа. Асахьаҭыхҩы иусумҭақәа реиҳарак амца иалаблит Амилаҭтә галереиаҿы 2024 шықәсазы. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аҩаша ԥхынгәымза 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, еиҳа ишоурахоит. Ҽынла 28-33 градус, уахынла 18-23. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.